Чидӕр иу сывӕллон схӕссынмӕ дӕр тыххӕй йӕ ныфс бахӕссы. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтартӕн та фӕраст сты. Ӕлборты бинонтӕ ӕрмӕст Хъӕдгӕроны цӕрджытӕ не сты дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Сӕхи ӕртӕ фыртӕй уӕлдай ма райстой ӕхсӕз сывӕллоны. Ӕнцон сын кӕм уыдзӕн, фӕлӕ ӕнгом бинонтӕй цӕрынц ӕмӕ сӕ цардӕй разы сты. Ме мкусӕг Биджелты Бертӕ федта амондджын бинонты цард йӕхи цӕстытӕй. Нӕ бинонтӕ ам не сты, ныр иууылдӕр. Изӕрӕй куы рымбырд уӕм, уӕд нын фаг дӕр нал фӕкӕны. Хъӕдгӕроны цӕрӕг Ӕлборты бинонты уындӕй зӕрдӕ райы. Роберт ӕмӕ Еленӕйӕн ис фараст сывӕллоны, уыдонӕй ӕхсӕз сты хӕсгӕ. Хӕдзары хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕлдай сын сӕ цотӕй нӕй. Се ппӕты дӕр уарзынц ӕмхуызон. Еленӕйы уырнгӕ дӕр никуы бакодтаид, ахӕм стыр бинонтӕ кӕй бауыдзысты, уый. Фӕкӕсынц нӕм ӕрдхӕрдтӕ, сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Фыццаг сӕ куы райстон, уӕд мӕм хорз фӕкастысты сыхагӕй дӕр, ӕмгарӕй дӕр. Чи мын цы хаста, чи мын цы хаста. Афтӕ ӕмбырд мын кодтой цыдӕртӕ, цыдӕртӕ. Фыццаг аз мын уыди зын, фӕстӕ мын гыццыл фенцондӕр и. Хӕсгӕ цот сты хӕрзхотӕ ӕмӕ фсымӕртӕ. Ӕвӕгӕсӕй куы баззадысты, уӕд сӕ ӕлбортӕ сӕхимӕ райстой сывӕллӕтты хӕдзарӕй. Ныр сӕм фондз азы цӕрынц. Райдианты уыд зын, зӕгъы Еленӕ, цалынмӕ кӕрӕдзиуыл нӕ фӕцахуыр стӕм. Кӕд сывӕллӕттӕ алыхуызон сты, уӕддӕр сӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр Еленӕ фӕндаг ссардта. Чи дзы кафджытӕм цӕуы, чи та спортмӕ ӕмхиц у. Сабыр дӕр не сты, фыдуаг дӕр не сты. Сывӕллӕттӕ куыд вӕййынц, афтӕ сты. Дыууӕрдӕм кӕнынц. Куы сӕ цы фӕфӕнды, куы сӕ цы фӕфӕнды. Чи зӕгъы, ӕз борьбамӕ цӕудзынӕн, уый боксмӕ цӕудзӕн, уый цыфӕнды. Алана куы медмӕ фӕзӕгъы, куы йе мвыдымӕ фӕзӕгъы. Хӕсгӕцоты хистӕр Алана кӕд йӕ фидӕн цавӕр дӕсныйадимӕ бӕтты, уый кӕронмӕ нӕма сбӕлвырд кодта, уӕддӕр ныридӕгӕн бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыста армрестлингӕй ӕрыгӕтты хсӕн. Республикӕйы фӕстӕ нӕм уыди Россия, Россия нӕм уыди Екатеринбургы. Уым райстон фыццаг мӕ дыккаг бынат. Фӕстӕ уый куы рамбылдтон, уӕд нӕм уыди Европӕ. Уыцы соревнованийтӕ уыдысты в Болгарии. Уым дӕр райстон фыццаг бынат. Болгарийы фӕстӕ нӕм уыди Мир. Миры сдӕн третий бынат. Еленӕ ӕмӕ Робертӕн сӕ дыууӕ хистӕр фыртӕн ис фӕйнӕ дыууӕ сывӕллоны. Афтӕмӕй чындзытимӕ ӕмӕ цоты цотимӕ цӕрынц иу хӕдзары. Кӕстӕртӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц, хӕдзары се ппӕтӕн дӕр вӕййы йӕхи куыст. Къуындӕг сын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бинонтӕ та рӕзынц. Сывӕллӕттӕ уже куыд дынджырдӕр кӕнынц, афтӕ мын зындӕр у. Гыццылӕй куы уыдысты, уӕд ӕнцондӕр уыди. Иу къомнӕты дӕр-иу бацыдыстӕм, ныр та уже мӕнӕ ӕртӕ къомнӕты цӕттӕ кӕнӕм. Роберт ӕмӕ Еленӕ сӕ хистӕр фыртимӕ бавнӕлдтой хӕдзар фестырдӕр кӕнынмӕ. Ӕххуысмӕ не нхъӕлмӕ кӕсынц сӕхи амӕлттӕй. Ӕлбортӕ стыр ӕнгом бинонты дӕнцӕг хӕссынц бирӕтӕн. Биджелты Берта, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.